attention un peu là. C'est de ta faute. Tu as toutes tes photos. C'est de ta faute. Ouais, ouais. Hé, hey, tu ramasses ça tout de suite. Ouais, ouais. On voit que c'est pas toi qui fais le ménage ici, hein. Allez, pose-le là sur le canapé à côté du mien. Regarde ce que j'ai trouvé. Et tu t'arrêtes jamais, toi, hein. Vous êtes tous comme ça, les parigots. C'est toi qui parles. Quoi? Attends, je bois peu souvent, moi. Moi, je dis, c'est vous, les provinciaux qui êtes des alcools. Tu peux pas faire attention un peu, regarde, ton ami. C'est difficile de faire attention dans ces conditions. Fais gaffe, bébé. Tu vas prendre froid. Viens me réchauffer, alors. C'est à moi tout ça. Salut beau gosse. Salut beau. Je t'écoutais pas, hein, je te jure, je passais comme ça sur le plateau et je me suis dit, ce mec-là, avec un accent pareil, obligé il est parisien. Enfin, je sais pas, après je me trompe peut-être, mais franchement, ça m'étonnerait. Belle bouche. Pauline, ta pause est finie. Tu dragueras plus tard, allez. J'étais en train de penser à ta taille. C'est quand j'ai posé mes mains sur tes hanches que j'ai su. On fait une soirée chez Pauline samedi. Ses parents sont en vacances. Ça te branche? Alors, surpris? Disons que je suis le chat et toi la souris. J'arrive, mec. Ah, t'inquiète, je viens juste essayer de voir si t'as pas essayé de me barber. T'es un mec bien, non? T'as rien à craindre. Oh là là, c'est pas dans tes habitudes de parler comme ça, Virgile. Tu me déçois, mec. Je dirais même que tu me manques de respect. On était des potes et tout, moi je croyais qu'on pouvait régler ça à l'amiable. C'est quoi ça? C'est pas bien ou quoi? Espèce de sale petit. Hey Seb, vire-moi ce truc de ma bagnole. Virgile, gare à toi, mec.
Hey, Momo ! Qu'est-ce que tu veux encore ? Je suis au boulot, là. Quoi ? Quoi ? T'as rien à venir vérifier, j'ai pas envie de te voir. Tout ce que je devais te rendre, je te l'ai rendu. Et toi, tu débarques comme ça, 10 piges après, comme une fleur pour venir me saouler? Putain de merde, j'ai bien fait de me casser cette cité pour rien. Je peux pas te répondre si tu devais encore voir ta gueule. Quoi? Oui, oui. Maman, faut que je raccroche là, je suis chez mon pote et faut que je rentre. Ciao. Oh, 3-0. Je disais bien que j'avais entendu marquer. Et toi, t'es rentré quand, toi? Ça va? Tiens. Putain, la fois que je dis ça, que tu perds en main. C'est très bien que t'aies une grosse brêle à ce jeu-là, toi. Mais t'es moi aussi, j'appuie sur une passe, il me fait un tir de... Vas-y. C'est quoi ce vieux jeu là? Viens, faut que je te parle de ce truc. Attends. T'attends. C'est vite, c'est parti. Raconte pas avec moi, Virgile. Je te demande un service parce que t'es mon pote. Si tu veux pas ou si tu peux pas, tu me le dis, c'est tout. Tu me prends la tête avec tes histoires. Je peux garder ton petit paquet. C'est bonne parole, je vais à la fac, salut. Vas-y, va à la fac, va à la fac. Ah, Brian. Oh mais attends, c'est lui qui fait son gamin là. Moi je lui demande de me rendre un service s'il veut, c'est cool, il dit ouais. S'il veut pas, il dit non. Là il fait des chichemacs de je sais pas quoi là. Il est parti où là? Non mais avoue Jérémy, c'est vrai que des fois ton cousin il prend la mouche pour rien. Faut le dire, c'est un relou. Alors Brian, qu'est-ce qu'il nous faut aujourd'hui le Virgile? Il essaie de te barber ou quoi?